Dame na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Damang dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus. Epistel di minggu na pa-22 hodung Trinitatis,on manang nagabijamita tu partangyangan. Ima sian Lukas 20 sada, mamuka sian ayat pitu jalamar haujungan di ayat 10 sia. Songonoma hatana disi, laosta paihutihut ma. Jadi disukunda sida maibana nin nama. Adiga mamasai guru, jaladia matadana pabuala hosonggok mai. Alainin naibana ma. Jaga mahamu, sotung lilu hamu, ailado narosugut maduluk guarhu, akana madok, ahudo, nunga dapo tikinai, unang ma ihutok kamu nasida. Alai molo dibegi hamu barita niak kahamu suon doho hagut turon, unang mahamu tarsonggot, aidang tarbahen sosonggo pijumolo, alai dang dope manigor dapo ajal nai. Laos didok ma tu nasida. Nahehe du sugu bangso maraloho bangso. Harajaun maralohon harajaun. Masa malalo akan nabulun. Akasahi bala marluat-luat nang haleon. Tarida ma akka panonggoti roditada nabelga sial langit. Alai tagan somasa dope akai. Takupon jala lilian nasida dohamu. Pasahaton na do hamu tu akka parguruat doho hurungan. Gabe togi honon na hamu tu jolo ni raja doho panguhum humokop guarhu. Laos ima gabi dalam muna maka tidak konau. Omma parati-hati hok kamu. Nasopola sari honom muna hian si taria sonom muna disi. Ayaw mangaleho tu hamu suara doho habisuhon. Naso bolas aloon nang alusan niaka musumuna. Alay nang natoras muna, haanggi si solhot ro diali-ali muna do pasahatok kamu. Jala pamateon na diba siya kamu. Hosoman ni saluhu jolma do hamu ala guarhu. Jala naso tu pamago sada obuk sian ulumuna. Marhite-hite benget ni rohado malua hosamuna. Ido yang gosahat ni turpuki. Horas madihita saluhut na damang dainang. Takas nalaho mangalapati turpukon. Tung maseding gaddo jumolo tasigati na masa di jolo ni turpukon. Ima na dibagas joro Tuhan Yesus. Sanga ditaringoti na diba disi taringot tu joroi. Naung dipajagar dohok batu wakanauli, dohot silua ni halak. Jalanin na iba nama. Di idahamu peisude, naroma akarina. Dang tinggal di si dua batu martiddi-tiddi naso gargaronna. Ido si bosiri na gabi tubuh sukus-sukun, adiga mamasa na didok ni Tuhani. Mangalusi i didok Tuhan Yesus ma, jaga mahamu, sotung lilu hamu. Ailado narosogo manuluk guarhu. Akana madok. Audo. Nunga dapo tikinai. Unang ma ihutok kamu nasida. Takas do di pasaha Tuhan Yesus. Ragam do hamaolon nalaho masa tujuluan niari dia kana porsea di ibana. Lumobima sian aka panuman numad doho parpoda haliluon. Dada holani. Masa mamusia kapar porangan di sada bangso tuaka bangso nasing. Masa nang lalu nabulun. Sahi namar luat-luat nang haleon. Doho aka panonggoti roditada nasial langit muse. Alaya dorang somasai.
takupon jala dilelei doa kana porsiai. Di pasaha tu pargurua doho hurungan, jala togi honon nado tujulunia karaja, doho panguhum humokop goarni Tuhani. Dina masaha mauloni, gabi dalam mai dia kana porsea laho maka tidak ko Tuhani. Dang pola sarihonon nina porsiai ahana laho sitaria sononna. Ai lehonon ni debatado suara do habisuhon na bolas aloon jala alusan ya kamusui. Jala akan ajonok imana toras haha anggi sisolho doho taliali ido na pasahato na porsiai seluhut na jolma do makosom ya kana porsiai. Alayo dihonon ni debatado na porsia di ibana. Dang pasobuon na mago sada ubu sian ulu ni na porsiai. Molo benget do na porsiai manaon ha mauloni saluhut na malua ma hosana. Damang dainang nalahosal pudu saluhut na nasa na adong di atas tanoon. Songonido nak kita jol mabe. Alaidong salpu sian portibiot tu dia do hita. Di parade Tuhan ido hangulua sugut. Hanguluan na saliling-liling nai dia kana porsea. Jala na benget dia kasih taonon binahen ni hamaolon na masa di bagasan nguluna. Saliling mangulu ibana di portibion. Damang dainang salpudo hinauli ni bagas joroi di tikina. Ido bahet di dok Tuhan Yesus gargaron na doi di tikina. Jadi dang songon pangatusion ni hala Israeli taringo tu bagas joro. Ay molo di pangatusion ni hala Israel. Bagas joro na gabi simbol ni hajong-jongan doho hasangapon ni bangsoi. Molo jongjong bagas joro, na jongjong mabangsoi. Molo lam tu ulina bagas joroi, na lam tu ulina ma bangso Israel. Di sialani ido pola di patuduhon hinauli ni bagas joroi tu Tuhan Yesus. Na patuduhon hajong-jongod doho hasangapon na sida, hasangapon ni bangsoi. Songoni na patuduhon, naong margugudo na sida, dinalaho papunguhon, ganup na sadus nirohan na sida, sinamot tu na pajongjokon bagas joroi, laos ima di hagijakon na sida. Damang dainang, hape dia dohatan ni Tuhan Yesus si taringot tu hinauli ni bagas joroi, didok nalaho salpu doi, nalaho marongso doi ditikina, marhiti hata ni Tuhan Yesus si, nadidok na tuhitan waeng, asa unang maju molo las nirohatta dibosiri haulion na olo salpu. Alai di halas somma saluhut hanguluan na manotongi. Nang peuli si tutu bagas joroi. Dang naung margai sian hanguluan na sora suda. Naung pinarade jalan nabinuan ni Tuhan Yesus tu portibion. Dohot tu saluhut na jolma. Ay swadong jaminan hanguluan saliling-liling na. Sian hinauli ni bagas joro, songoni sian hinauli ni akana adong di portibion. Holad di Tuhani, jala holas siat Tuhanido adok kapatean di hanguluan saliling-liling nai. Namang dainang, dang namadok sala molo uli bagas joro. Alai ikonum muli di hati goram manian rohani jolma na di bagas joroi. Ay jumolo do rohani jolmai gabi parmianan ni hata ni debata. Parmianan ni hata patik do hasitongan na. Molo uli ni bagas joro manang gedung ni gereja nalahosal pudoi. Alai molo uli rohani jolma hobar tu hata ni debata. Ido naso olo salpu. Ido nasa liling nililing na. Damang dainang. Hobar tu jami taon, di sadatiki di patupa sadahuria ma pembangunan di bagas joro. Diangkat ma panitia pembangunan nagabe si parhubes di pembangunan ni. HP, dang takas di sialaniaha. Gabe marsipado hamma sadasian panitiai, tudungan na panitia. Alai sian hata na sidai, adong mahata tarbigi. Nahurang do didok nasada rancangan ni tiang ni garejai. Imana ni rancang ni dongan nai.
ro dongan nai didok mamuse ido na duminggan jaladang adong bena asing siani pola do marswali na sida sahat tuna belge suarana jalagabi mangararati do paddohan na sida na dua alai Roma paddita itu julu ni parrapotani didok ma ahado na pinar soal hommuna amang taringok tu rancangan ni tiang ni gereja odo nuai kusukum majohamu siana hado di bahet tiang itahe dana sia busido dohok sia pasir dohok sia simin husukum madihamu nau marga dosa luhut nai sian hapor siaw muna na tumugu do tiang na dirancang munai sian hapor siaw muna di Tuhan Yesus Kristus ubegei hohoma saluhut na nasida damang dainang tutuna didok ni padditai godang dun waing jolma na pajuluhun na ulo salpui di ibana naholan makarikoti na ulo salpui sahat tu na halus manang natanggal pe na manotongi sian nguluna na sayholan makopol saluhut na akan amari suangi damang dainang molo pinay hutihut akan amasan waing tung masay gudang do jolma na manadikon partodion na doho ulaun haporseon na holan ala ni ulaun ni pardagingon na saya dong musedo na holan majaga arga ni hasangapon ni dirina gabi mago sangap ni debata di bagasad dirina laos adong musedo huria kana berbeda alani damang dainang dauma akasi songoni sian ganup na sahuria ni debata asa di bagasad dame dohok saluhut nalas ni roha na siya debata ima molotung peragam aka siadupan hamaoloni alairak mangadupi madohok debata di bagasad dame bisuk dohot gugunai damang dainang songo jolma na manukun tutuhan Yesus di bagas joroi disukun na sida do tadda doho ari ni haroro ni Tuhani dang jumolo disukun na sida ahado si bahenon na sida na laho mangadupi haroro ni Tuhani molo satokin pinay hutihu barita ni turpukon hira naung mangatu si do na sida ahana laho si ulahonon na hape di patorang Tuhan Yesus do songo dia mabahenon niya kana porsei manopot ari ni Tuhani na perjolo didok Tuhan Yesus ma asa unang mangihuto na ka panuman-numan doho parpuda haliluon dohot namadok dirina Tuhan naro dohot namadok omma arina dohot tikina molo taingok tanggal 20 Desember tahun 2012 na didok na ari haroro ni Tuhani hape sahat tunuaeng dang masa dope meragam do pangatusion ni hajol maon meragam pangatusion ni akasikti do akapat dibisuk taringot tu haroro ni Tuhani diba mga sahon parbinotuan dohot hamaloon ni namar ni detadda adong nama bilangi hari-hari dohot taon na asa unang lipe manang lilu hita dang perlu si hapor siaon jaladang adong si peo pun nanggusa desiani merbisuk jalamar roha mahita mangadupi panuman-numan doho parpuda haliluoni debatado na boto tiki doho taon na aiso di paboto hod debatasa di harina harorona itu hita jolma alai taingok ma di paboto hod debatado tu jolma asa mangaradi manang sa di harina pe napadua hod damang dainang maka tidak ko Tuhan Yesus nang pedi hamaolon ragam niaka naung masa songon parporangan ni bangso tu bangso raja tu raja sian na julu sahat tunuaing masa dope ragam ni sahi sian na julu sahat tunuaing masa dope masa donang haleon songoni na manakup jala na makurung akan aporsea doho parbarita na ulipe nung ngahya masa molo songoni do tadana naung jono doari ni Tuhani damang dainang sahali nari
Tuhan ido na boto saluhut nai. Dang na dipangido Tuhan ia saluluat taari doho tikkinai, marhiti akataddatadday. Alay na dipangido, asa manotong mahita makatidakkon Tuhan Yesus, molotung pemasa saluhut nai. Boy dohonon, tadda akahamaolod do taddatadday saluhut na. Disyalani ima, asa dada holad di masa na dinggan marbarita akan aporsiay. Alay baritahom ma Tuhan Yesus nang dihamaolope. Napatuluhod damang dainang. Asa marbengit ni roha mangadupi ak kasaluhut na hamauloni. Molotungpe roha mauloni. Asa manaham ma dibagasa bengit ni roha kana porsiay mangadupi sa. Unang mabiar, jala unang sumurut, binahen ni saluhut nai. Taingok mahatan ni Tuhan Yesus naung di pada ton na tuhita. Naso tu pamago sada ubu sianulumuna. Marhite-hite benget ni rohado malua hosamuna. Tuhad de batama, nama dongani dohok mangaramoti nang nama masu-masu hita, rodi saliling-liling na. Amin.